¿Y por qué cambiamos la formación? Era Sí, era 2-4-3, cambiamos para... oye, ¿viste el partido de Madrid? Vamos arriba, Pretico, vamos arriba, vamos, buen juego hoy. Todo bien, mi hermano. Buen juego ahí, tú sabes. ¡Hey! Caballero. ¡Hey, viene, vamos, tú eres mejor, vamos! Vamos, correr por aquí, vamos. ¡Vamos! Suave, viene. Vamos. Oye, aquí no se ven bien la vaina, ¿verdad? Oye, aquí se ve como oscuro, maní. Yo por lo menos no vi el swing. Es que no lo vi. Yo pensé que él había reaccionado nomás. Hacer. Dile algo a la cámara ahí. Un tipo que juegue bonito, no puede ser. Claro. Tiene que ser un tipo joseador. Tú tienes que josearte la cosa. Da un Exacto. hit y querer hacer lo doble de tu juego. Querer siempre, Querer un poquito más siempre. siempre, para poder. Porque el pelotero portalista que juega las posiciones de nosotros, que es short, segunda, son jugadores que bombean, que dan 40 jonrones, dan 30. Tienes que entender el tipo de jugador que tú eres. Yo no me ofendo, yo soy un jugador que lo que voy a poner la bola en juego, tocar la bola, mover el corredor, esas cositas pequeñas y josear todo el tiempo. Es así.